Эфирге сунундар студияга Елизавета Васильева өтөкүнөн. Бүгүнкүдөн жогу суудунунар сырылары кетке улустарга качактылар. Агротехнологический университет студенттери быйылгыттан темирүү хаары төрөт булар гыниматыгар үрөнөн арадылар. Бержегестаха краи үрөтөр түмөлгөн хилек коллекционердерин быстапкада арылды. Бүгүнкүдөн жогу суудунунар сырылары кетке улустарга качактанар, байгаллайы хага калыма улустаргар булуңга жигеңге муамага өймөкөңгө навигация сабыллар, ону тең 6-ны 11 күнүттен алданга мага үйхэ бүлүүгө, бүлүүгө, горнайга, кебайга, ленскайга, мэнгэ хангыласка, жокусыга, жатайга, онна өссө 12 улуска уусуула тохтууга. Сабагалаан бүтүн 6-ны 12 күнүттен өлөнөрүс мууран сагалыга бастан ута булуңулугун күхүрүн аттыгар муусөскөгө. Онтон салгы хэджиген сангаратынан уқам тонгуға, Джокуска, Покровска, Ленске, Лёхмал участоктарға муғыру бұй 18-16 күндергер көтірілер. Чурапчылуғын сылаң нехилеген бригадеті Амуру облағығар ағы 100 тонны оту бәлемнәті, өсөтті 100 тонны оту бәлемнер бұланынлар. Тымны түхен инінәрі либет оту тиер ордуғын бірге жер Валентин Дичковскай әтер, қар түхен оту серге қам қарағалығын сөп онлық корулуынлар аянғы ғылан қалалар. Бастатан тұраны лоқтоға жағалта бәлемдемет оту чурапчыға қайда қағылары тобулар, маныға ұхын рейс қысылдар соппардар көмі болуқтыра. Бир келим ресурсына кинья быйыл бахар гүлі лебед волонтердары нағарадыла атылар, сайын устата оту күттоқ сухар жонға көмі, ама бол бұт наадылақ сәбі-сәбіргелі, үбі харчыны түмпі тердебіт бейлері оту обоқ субы жонға мақтанылар. Корсун саналарын дойдуға бәрін еләқтірін білет әтілер, добровольцтар шаптыра атыр жақыя бүтер дерулі лебед әманна, екі тұншатан тақса волонтер күтті бұта. Бир келим ресурсына кинья сәттен ар мүлуен соққобай, қомылы бұта. Сукаер сахасыргар 200 сүрбеки коронавирус табыты бегергенне, жүкусыге сүй сүрбебес, нерін күріге 10 қаңғаласқа 9, мәйе қаңғаласқа таттаға чурапчыға ағыз кейі ұрыға сұтылында. Өсі 13 улусқа вирус тарғанна, манна күн ақсын алталығы сәттелі түбәлті білетінер. Жүкусыға лоқсуй бұт инфекция нүнгі тарғаммат ұрыла жолу дистанционы неманан арылағын тегін олоққа келлері туғынан ұрыттылар. Манды бүтін расиятағы бірайық тұрғудық бұғытнан 5 регион ғатуылар. Тұстақ мұнна қағам састағы ұрықтыра күттілі лер сүйірбе испесерігі түмттен кендер бірайығы тағынан алын сүйеғы медицинскі салағы көмі ама, әдәрім четтерге сүйбе болу састағы ұрықтыра өркемдіақ көрі істей туғынан кепсеттілер. Агротехнологический университет инженерный факультетын устуджоннара темир руданы уматан алтта кейлі керене болгу темири ұлылар. Өрді көрақ қатыгар темир ухары төрет бұлыр гыниматыгар ұтчат жон бұл саңа өр ажылыттан өрінен әрәлдер. Сағылағын бұытынан бастан темир рудатын қомуян оны өлтүрутен баран өрдігер кытар бұт шоғы уран тұхынчанан крадыста оқы қоуматтылар. Дағатан әтті қаусту жоңыр оғы бейлерін ұрдылар. Онтын темир ухары ұстық ұхын сылалақ өле руда ұхындық олық оқы ұхарылан болғы болар. Олды болар сағылағын табылынна аны салғы олаттар болғыны әлін ұрас темири ұлықтыра. Культура бұтын үргіті, оны хайынлары дейін болар. Беге қолыбыр сақа Нұруата темир культуралақ Нұруатынан ағылдар. Бұл ұрғаттан бар әбет. Қолыбыр историктер әтелерінен темир сақа ұғала отыт үш көрін темир тұттармаллақ әбет. Ол бір еме Европаға темир тұттармаллары ұнтын ағаяқ әбет. Икі сөйлеті болағына бұ әдір үтчеті промышынныска сүйгері атағын дем болады. Илин Хангаласлуғын Кулубата Прокопий Лепчиков, Илин Сибир генерал-губернатор Алексей Игнатьевы өліне бе ұлы кытылығар 10 күннәғы ғыққа сұртынларан сақалуғын жағын көрдір бүткіндеріттен 135 сыласты. Оны білетен Лепчиков тұрсы жағынлара мәне Хангаласлуғын оросылу тұтығар құталақ сірігер өйдөбіннік білетелері ұрдылар. Тірәхіне Хангалас абай ұлыстырттан бірісті бітелілер Лепчиков тұраймақтар мұндылар. Кенелер бұл құталақ оны ұрқұта ұлыс кене оросылуды құрды қытық сірдер үтчатын ұрот историтін тұнығар итеге со алтылара улақадын білейді әділер. Бұл түрші жәскай маршрутқа бұқы үйірі болу ен қабағалы бұл түрштен тақталылы ағыта алылы бұл қарым рамақтан, үлің рамақтан ұмығылы бұл пайметниктер жан болғалтадың тәдді дейінді. Күнгі қондыққа күтен әрбет лоб күрдіқ 10 қондыққа алла. Бұлырын 5-ші қырады сайттан ордық тұран тымныға бұрғы қамыл бұта. Олғынан баран сыластықтан ұннаққа кеулі қандық тоңымаққа қаппаққа қыстыр.
Маныха сахаистенегнере бол жохтан астанара сыластанга хетигер болулар. Бу рэбюлкүндерге кейін коракка республиката күрі жарбанка болан аста. Кыры кыхынга тымныны өтіппет капхалын бергелер, үтіліктер, майгы, илінер онна көксюге бүріне барағар бұлаттыр. Өссе ичигес атақтанағын араға. Ол бұхығыр эркене ыянар көбердер, паннолар онна кергеллер. Урантар бақтағы истенненгнер, маны барытын түйіне қатыян, оны өрентік биттер, оны республикатағы кейін көрюге таардылар. Республикадағы бұстапқа жарбанға сылас күнден ұлбытша аттаматақ, болжық материалы үксін тебиен баран түйдің қатыен тағаралыр. Өссе саха естеннеңнере офчубук түйдіктен күтті тигер болбыттыра кейіні вердер. Мастадар кепсилерінен келлер түйіні инчағайды уанна Куранақты қатыялыр. Маныға сымнағас оңырдары уанна керек ергелдері оңырор болақтырына Куранақ қатыйы барсыр. Онтан чарас әбетер қалың таңағы түйіні мұлаға әбетер анал сурадағыңа илите-илите өреллер. Чарас кыны валайдаңын, натуральны шолканы кытта білгі холбаңын валайдаңын, чап чарас платен ұрық көріп, ол қолыбыр қатысқа өкөрі құтты Жанны Федотова. Кені ішігеген тағынан кені натуральны, аны кейі төбәті тұйынар, таңыз тәкетті қына таңағын тұйынар. Даже сайынғы итеге бойлышынай нашолке чарас изделелері күтті қолыбыр жандар кәтелдер. Атақ таңға әті де барылды бәді. Атақ таңға білген ұрық бастыры бағындай мастердар бұд закастыр әлбәк. Иисус ұраты нематын онын саға сірігер бағылан әрелдер. Бұстапқа кәнігер норуаттар икерділерін ағы көруге бейіребілі ұлбыт үлелері көрдірділер. Маны тағынан түйіні қайда қатыян болжақ материалы ұларға үйреткілер. Әтерге ділі кем сыластық ішігестік таңны бұты, аан туман күрі күгін чағып бат. Екатерина Мосова, Влас Сергеев, Семен Семенов, Чекускай. Онтын бәржігістағы күрайы үйретір түмелген әйлі коллекционердерін бұстап қатарылынна. Бұ тәрәхін бәржігістағын әйлігін түйілбелерін иккер дыларға ғытылылар Спартакияда чәрчетінен дәрілдер. Жікті жарықтағы жон бұстапқа күттілі ақтара қаздысыл ұмсығын тұрын мұспуд. Бес түнші кәрінгі экспонаттара коллекция келгеті кейін күрігі тұрдылар. Сардыңа төлбеттен Кирилл Мартынов түнчіттен тақса значоктары, сәбеске ғана қатшылары, медалері мұнен тұттарда бұстапқаға. Онына бейі тәрәйәтшілер бәлейді тебіт олыс нәлік бітігер олыс әлбәқ жікті жарықтағы жонмы тәлбәқтары бет қолыбыра сардыңа әйе бә төлбелерден көқтіақтық күтінналар. Бұттың коллекция тұхынан Басапқа көрімін интерегерген келін көрдім. Жом мұнер әлбәғі арағы да мұнер әбіттен сөқтім наға жүгей күрағы тәрі біттер. Қандықта коллекционер бәйден экспонаты ғарсығынағы әргетчі білер үйеретер әрі болағына. Салғы сайдар құмыер коллекцияда да байыр қықтанар. Үз коллекциям тұрды. Бұлаттар, күптейдер, оны ложкалар. Бағы яқылы аттыдың ағыла бұдым. Қолыбыр ложқалары болғаны құмы ағылыр бар. Әбі әбі олан барамын, сенлер бір қас бейді түрәбі сенлер бір үрін көміс ложқа ұлан бәліқті әчіпі. Оныттың жол атын, оның тұтып, болтырын кәнді аламын қорыпқамын ең іспедім. Бұл үстіта соның бұстапқаны бірдігісті ғылықты оқтыра, оның ғылжыттаран Сергей Көрөркіқ тақтыр. Адлена Тастырова, Иден Наговицына, Михаил Мартовской, Михуыта, Гуарнай бірдігісті ғы. Бүкіндерге Москва Куракқа ұтылы бұд победа баянлай спортивной оңнюға Чурапчулу ғыттан Беркут оғы баянлай патриотической клуб командыта республика чейін көміскәді. Манды оғылар қасты түймәқтәғ тұрғытығы астылар, бастық түймәқ түрәбі дойдыларын сырдаты түрі түгестерін біріңдері онлайн еманан болды. Екіс түймәққа командалар сапиор оруылын толырдылар, расы слобелақ сері туара атылар, онына бастықы суғал көмені ордылар. Салғы страйвой қамыға, викторинаға, калашников автоматын ұғығы, қомуюға, онына пневматическай бінтепкенен сыыл ұтыға күріқтестілер. Күріқ түмігінен опсай сәттон бір қамандыттын беркуттар онус месте болары сетестілер. Бүгінгіттен саға телевидениетігері жол тағаден саңа сақалы сериал көстіуға. Саңа ғолы бұт қартынаға мерінай қоратты тұтуғар өлелебіт үтчат олығы ойуланыға Иван Яковлев кепсир. Қаз саңа телевизионы сезон ақсын саға көрдірір хитінерер кампания көрәчілерген ан сақалы сериалыры сүрәқтір. Бұ сырыға Марина Платонова режиссер дағы жол тағаден әлбәқ сериалақ кейіне 6-ні түйет күніттен көстіуған. Қ
Алтонусларга саха сергер промышленна сайддар саңа кораттар тутулалар. Буляга сүрін күйінен ұтчат болбыта. Үгіс әдер жон әрчімнәқті күләлі сылжан ғыл болбыттыра лоқтырын оңысты бұттыра. Саңа тақсар сериал «Ити онна біліңі кәме қабан көрдірі». Бұ сериалы болана бұлырын оты еттін ұғыл бұппыт, ғылы бұғы ұғылына. Сценарий Дана Сарт, режиссер бут Марина Платонова. Бу Алмаз хостуну тугар үлелебит Джон Нортустернан сериал болар. Это мелодрама, жанра мелодрама. Көлөнелери себестир хартына галбек билдер көстер артистер улуннулар. Кинилер орталаргар сахасирин өтүлө артыга домна уйгурова эми бар. Кини туакканны кине улуларын исте тута сөбүлөспит. Тоғы дейтер кене ағата әдер сылжан миріне қоратты тұтығар үләлі әбітәм. Кәлін үккіз дойдың остон олару қалбітәм. Ол үхінді болу Домна Василевна кенеға ұхылдута ағатын олығын санатар. Өтші тоғы дәріччет наға мандық, инні керге наға әреллің. Әдері саңаны тұтығынден аға дәріччеті жол күрді әбірді ғадивадды. Онын мені қайтақ үлілен тұтылған ерінен көрбіт жылақпын бұлады. Онын әті тематым еға ағамалар бұп болын ұрдық жүгіз әді. Ан бастықтың сериал Сұлыспатын айыр білуға кейіне сұрақ жағын меріне қорат промышленнай тәрілтелергер тиен ұхыллам. Бастығы сұры болан ұстар жонға да артыстарға да интересіне болам. Қолабыр әдер артыс Спартак Ларионов айыр бөлік составығар кейсен Алмастақ Қырай олығын жағын үлхет жонын үлі қарағынан көрді хеттен. Ол бұтын алырғы сабар әкелігім де. Қағам айтығы интересіне ол бар әді. Керін білі кратырдыры көрі, негіннен карьердыры қайдық жон үлі еребеті қайықтарын ада, ағықтарын ада өте өнді көйліға дейелдерігер деп көрдіқ. Бәлі ғырғаттарын тұқтарын ең бәлі ғытылған жұнтың қаяныңнан ұта интересіне байды өсенін бәлі баран көдігі. Бұ кейнекі мекірі әдір сағын үлелән аспыт кемнерін санаты. Оттан сұрыққа жылға қан кейілоғын арастан әргеттен ұрбатын сөбін көрдірі. Мантын антақ саға жона күхінгі ұхын кейелерге өссе бір сергек сериалы көрін сыннянығам. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Саха телевидениеде, Джокускай. Соны мұтетін не көрсе қадері?